Äkki on mõelda tiidu kõnnalar. Äkki. Бар өмірінің, өтіріктен құралған білсең істерем. Жоқ, алай, ол қайда кетеді? Оны қашты десем, арызым өтеме? Эвсон. Садағын кетейін мені полицияға бере көрмеш. Білесім, мен негізі мұндай тағдырды сұраған жоқпын. Өзім ұрлаған тағдырымды өзімнен алып алса біткен мау деп ойлап едім. Бірақ олай болмай шықты. Негізгі бақардан айрылсам шаруам бітеді екен. Ұрланған тағдыр. 4-ші қыркүйектен бастап 22:00-де Астана телеарнасында.